Merhaba arkadaşlar. Şimdi kedimizin kuyruğunu dikelim. Onun için karşılıklı olarak iki sık iğneyi karşılıklı olarak alacağız. Şöyle. Aynı kafayı diktiğimiz gibi sırası üzerine iki sık iğneyi karşılıklı olarak alalım. Şimdi ön köşeyi herhangi bir sık iğneden çıkalım. Şimdi kedimizin kafasını dikeceğiz. Bir sık iğne buradan alın. Bir yandakine bakın, bir sık iğne çıkıyoruz. Bir sık iğne kafadan,
Bir sık iğne, hemen çıktığımız yerden batıyoruz. Bir sonraki sık iğneden çıkıyoruz. Hiç sık iğne atlamayın. Bir sık iğne kafadan alıyorum. Bir sık iğne de daha önce çıktığım yerden çıkıp bir sonraki sık iğneye batıyorum. Şöyle göstereyim ben diktiğim yeri size. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi patisini yapalım. Şu alttaki hepsini bu delikten gireceğiz. İlk başladığımız sık iğneden. Sıkın iyice. Sonra ikinci kez aynı yerden geçeceğiz. Şöyle. Şimdi ikinci patisini, ikinci çizgisini yapalım. Aynı yerden çıkalım. Sıkalım bu şekilde. Tekrar aynı yerden çıkalım. Şimdi hep iki sık iğne geçtim. Şu şekilde iki sık iğne bıraktım. İkinci sık iğne 1-2 aralarda. İsterseniz 4 yapın çizgisini, isterseniz 3 yapın. Tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan düğüm yapalım. Geri de onu içine koyalım. Şu şekilde olacak. Şimdi bir tasmamız kaldı. Tasmamızı 35 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35. 35 zincir çekelim. İkinciye sık iğne yapacağız. Bu şekilde toplamda 5 sıra gidip gele toplam 5 sıra sık iğnemizi yapacağız.
5 sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi şu kenara, şuraya ince düğme dikeceğiz. Şuraya dönelim kenara. 2 sık iğne yapalım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İnce düğme için yer bırakalım. Geride şuraya sık iğne, 2 sık iğne de buraya yapalım. Bunu da bitirelim. Evet arkadaşlar, kedimizi bitirdik. Şu boynuna düğme dikeceğim. Şu şekilde. İşte kıyafeti. Şöyle göstereyim. Şimdiden size kolay gelsin. Bu boynuna isterseniz uzun ip yapmak isterseniz, ben daha öncekine yapmıştım askısını. 102 zincir çekmiştim. Üzerine de bir sıra sık iğne yapmıştım. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz.